Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Iyadlala iKaizer Chiefs ngecawe ngentsimbi yesithandathu eFNB Stadium. Idlala phana eGolden Arrows ki-MTN 8 baphulaphuli. Ndicinga uba ke nguwashiywa ngalamini ngoba amakhosi ikhaphu yokuqala le ekufuneka iKaizer Chiefs izibonakalisile kuyo into yokubana nyhani bayifuna ikhaphu ifake eNaturena. And ke abantu abanintsi ke Benedict Vilakazi sebetsho into yokubana ke yi-Orlando Pirates le khaphu vele ibhilonga ku-Orlando Pirates, izobe ithathwa kwesine obandiphazami le khaphu i-Orlando Pirates isihlandlo zilandelelana. Sinethemba lokubana ke uFernando da Cruz uzawufika loo nto ayicike avelise ezinye iindaba ezintsha ezithi iKaizer Chiefs izoba zii-champions ezintsha ze-MTN 8 yalo nyaka. Baphulaphuli ke ndifuna siyixoxe le meko yale match yeKaizer Chiefs izayo, siyijongise nale performance yeKaizer Chiefs bisuka kuyo apho ibidlala khona neKruger United yaphumelela pha ngo-3-1. Sijonge indlela ebe-atheka ngayo pha uFernando da Cruz ngoba sizawuthi nguye. Mna ngendlela endibuke ngayo iKaizer Chiefs itshintshe kakhulu kumcimbi woku-atheka abaphulaphuli. Itshintshe kakhulu ibhola yeKaizer Chiefs xa kubhekwa phambili. Aseyiyo la Kaizer Chiefs ibidlala kusizini ephelileyo yaba waqeqeshi babini. Noko itshintshe kakhulu, umohluko omkhulu pha kwesa sandla sika Da Cruz. Ndisendanethembanyana lokubana ikhona into ezawuvela pha kuDa Cruz ngoba nangendlela atshintsha ngayo ama-reserve wakhe umfana omdala utshintsha ngendlela ephucukileyo, akatshintshi ngendlela erongo. uSibongiseni Mthethwa ungene wadlala pha, wadlala futhi imetho wayiphakamisa. Umthethwa lowo wayekade egxekwa, simbeka amabala sisithi ugude ekumakheni xa kufuneka epasile funeka athekile akho nto ibonakalayo. Kodwa lamini ungenwa ngumthetho ohlukileyo. Laa nto iyakuxela into yokubana ke lo mqeqeshi ukhoyo lo ikhona le nto azanayo ngoba abadlali beKaizer Chiefs babonakala bekulangazelela ukummamela lo mqeqeshi, babonakala bekulangazelela usebenzisana nalo mqeqeshi. Endiza kutsho mna kuni nina abathandi nani baxhasi bebhola elikhulu ngakumbi balandeli beqela leKaizer Chiefs, ningamameli kakhulu abagxeki, ningamameli kakhulu abantu abaphosa amatye. Focusani kumqeqeshi wenu omtsha, nijonge isandla sakhe, nijonge itimu kaFernando da Cruz ukuthi ibheke kweliphini icala, nizazibona ii-results. Bazawuvaleka imilomo aba bagxeka kakhulu phezu kweKaizer Chiefs, bazawuvaleka imilomo aba balindele into yokubana iKaizer Chiefs mayiditheleke phantsi. Ayizukwenzeka, uDa Cruz uzophakamisa iKaizer Chiefs. Ndibona ngendlela atheka ngayo umqeqeshi ubomjaja itimu yakhe xa ibheka phambili usho umbona into yokubana ngumqeqeshi onjani. iKaizer Chiefs xa ibheka phambili iyadloba okwamathole lawe enkomo eleqo nina, iyadloba iKaizer Chiefs xa ibheka phambili abaphulaphuli. Ndiyibonile pha xa idlala neKruger United, ndinethemba lokubana ke okwakudloba kwayo kwalapha ngecawe xa idlala neGolden Arrows ku-MTN 8 ingasinganjiya. Mandishiye kanjalo ke baphulaphuli, nike ningene ke nani ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.